Cong-Mengh Waac 18 zaang da'yietv. Haaix dauh leih nqoi maiv caux mienh, kungx ziux ganh nyei hnyouv zoux, ninh ngaengc jienv mienh longc cong-mengh dingc daaih nyei jauv. Da'nyeic, mienh hngongx mienh maiv a'hneiv mengh baeqc haaix nyungc, kungx a'hneiv gorngv ninh ganh hnamv cuotv nyei jauv hnangv. Da'faam, orqv mienh daaih taux mangc piex nyei sic gan jienv daaih, aengx maaih maiv taaih nyei sic caux zuqc baaic hmien nyei jauv taux. Da'feix, mienh nyei nzuih gorngv nyei waac hnangv ndo nyei wuom. Cong-mengh nyei zingv se hnangv ndoqv nyei wuom liouc mingh. Da'hmz, bouc orqv mienh se maiv benx fai bun maiv zoux dorngc nyei mienh. Maiv duqv baengh fim nyei jauv yaac maiv horpc. Da'luoqc, mienh hngongx mienh nyei waac coqv cuotv nzaeng jaax nyei sic. Ninh nyei nzuih gorngv nyei waac yuoqc mienh mborqv jaax. Da'cietv, mienh hngongx mienh nyei nzuih bun ganh zuqc baaic. Ninh gorngv nyei waac zoux koux hopv ninh ganh. Da'betv, gorngv waac-sapv daanh mienh se hnangv duqv nyanc aax kuv nyei ga'naaiv naqv njiec taux ga'sie. Da'juov, zoux gong ndanh nyei mienh caux zoux mietc nyei mienh benx muoz-doic. Da'10, Ziouv nyei mengh se hnangv wuonv haic nyei laauh. Kuv mienh tiux bieqc mingh ziouc baengh orn aqv. 11, butv zoih mienh nyei zinh zoih se ninh wuonv haic nyei zingh. Ninh hnamv daaih benx hlang nyei zingh laatc beu jienv ninh. 12, mienh nyei hnyouv maux ndaangc cingx daaih zuqc mietc, mv baac mienh nyiemc ganh zoux faix ziouc duqv mienh taaih. 13, haaix dauh maiv gaengh muangx longx ziouc dau ndaangc, ninh zoux hngongx nyei sic yaac zuqc nyaiv. 14, mienh butv baengc, ninh nyei hnyouv tengx ninh diev duqv, mv baac hnyouv mun kouv, haaix dauh haih diev? 15, mienh guai mienh nyei hnyouv duqv wuonh zaang, cong-mengh mienh nyei hnyouv lorz wuonh zaang. 16, zingh nyeic tengx fungx nyei mienh koi jauv, dorh ninh bieqc taux zoux hlo nyei mienh nyei nza'hmien. 17, haaix dauh gorngv ninh nyei sic ndaangc, buatc hnangv horpc wuov bung, mv baac zuov taux caux ninh doix-dekc wuov dauh cuotv daaih zaah naaic. 18, dingc maengc mangc haih bun nzaeng nyei jauv dingh, yaac haih yiem i bung henv nyei mienh mbu'ndongx dunx sic. 19, ziqc zuiz liuz gorx-youz, ninh se aqc haic hnangv norm wuonv haic nyei zingh. Nzaeng jaax nyei sic yaac hnangv wuonv haic nyei dorngx nyei gaengh sorn. 20, mienh nyei nzuih gorngv nyei waac bun ga'sie beuv. Yiem ninh nyei nzuih cuotv nyei waac ninh duqv buangv hnyouv aqv. 21, nzuih nyei hatc maaz haih bun mienh ziangh fai daic. Ziux ninh a'hneiv gorngv nyei waac ziouc winh nzuonx bun ninh. 22, haaix dauh lorz duqv dauh auv, se duqv longx nyei ga'naaiv, yaac duqv Ziouv ceix fuqv. 23. Mienh jomc mienh qaqv tov tengx, mv baac butv-zoih mienh dau duqv ciouv nyei. 24. Maaih a'nziaauc doic zoux hnangv benx loz-gaeng doic, mv baac maaih dauh loz-gaeng doic beiv ganh nyei cien muoz-doic, ninh zungv gauh nitv mbuo.